Dey thank God say Christmas don dey near. The time wey my spirit of stealing, spirit, no. You dey see? No, no be say I dey steal, like my spirit of. You still dey talk anyhow. Na the problem I dey get with you at times. No, you know this Christmas wey dey see so. Christmas wey just come for me. I don. Ah. Wait. Na now my stealing attitude come be. Chai! I know. Na fowl be this one. No, na chicken. I say na fowl be this. I dey tell you something. This thing na chicken. Na fowl. Oga, na chicken be this. I say na fowl. I dey tell you something. This thing na chicken. Okay, na my area be this one. Na for your area I dey stay o. Oga, no dey try me. Which kind? Where your area dey for here? For the other line side. Okay, you wey dey stay for that. No, no be here my house dey. Your house dey, but this chicken. Photo. As e cross any chicken wey know me, get the way they take call my attention. Oh boy, na you tell me. You tell me say you no dey chop chicken. Say na you tell me say na chicken you dey chop. This one na fowl. I don dey chop am this year. I don dey chop fowl, but this one na chicken. Na fowl be this. Na chicken. Na fowl. Oh, oga, na Okay, okay. See how the fowl dey do now. This fowl now, e need hospital. Na hospital I wan carry am go now. My brother just open hospital where they dey check chicken. Na lie, no gree. Na mortuary I dey carry am dey go. No try me, no allow me. Oga, oga, no do like that o. No start this thing. See, wetin you dey try do now? No be so they dey live life. No dey do like say na only you sabi steal o. Me, I no dey follow you dey steal. Comot for road. No be so. Leave this chicken. Respect this house. You behave yourself. No be so respect. Oga, leave me. Oga, me and you go Oga, leave me. And na the way I get you. Madam, this house go madam. Eh?